Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын. Православнӧй праздник одзын отир пӧръятісӧ крещенскӧй сочельник, кытшӧм обычайяскӧт сія йитӧм. Талун ой шӧрын панталісӧ Крещеннё, пыравны Иорданьӧ лысьтісӧ унаэз. Крещенскӧй ой одзын луныс вӧлі ассяма, сылісь традицияэз уна отир донтӧны и талун. Крещеннё панытлун, это сочельник, а сійӧныс миянлӧ здоровье сетӧ, битамӧ, корамӧ Енысвісь. Екатерина Ефремовна чеччис молитваӧн, асывсянь юрбитіс Енлӧ. Крещеннё ой одзын колӧ только сідз. Сочельник лунлісь традицияэз сія тӧдӧ учӧтсянь, семьяын и отирын нія кольччисӧ ӧткодьӧсь. Крещеннё вуныс одзын сія, конечно, не только натьтӧ татӧн быдлаын сія сэтшӧм, и кыдз бы миян вот одзжык мый кервисӧ наши родители. Миськасьвисӧ, песвасьвисӧ, баняын миссисӧ. И перед тем, кыдз шондіысвӧ пуксьыны, крестависӧ, ыбӧссисӧ. Но нія кервисӧ шомӧн одзжык. А ӧні тай мийӧ мелӧн кервамӧ, креставамӧ. Вот и желательно не ветлӧтны уже после креставӧма. Ассис керку хозяйка сідзжӧ миссьӧтіс, чышкис ӧшыннэз и джодж, медбы умӧльыс петіс, а бурыс пырис семьяӧ. Православнӧй вежалун одзын, шуӧ, пыр стряпайтлісӧ, эд не только порядок, но и тыр доз должен вӧлі лоны быд оланінын. Пызанвӧ сетвисӧ, чтобы богатӧй вӧві пызаныс, сідзжӧ кыдз на Старый Новый год, кыдз на Рождество кервӧны пызаннэсӧ, вӧ сетӧны и кыдз бы это, чтоб богатӧй пызан вӧві и ой кежӧ кольӧны, чтоб овны в достатке. Стряпайтас и мийӧ некин, чтобы до молитвы, чтобы пызансӧ пуксьыны, мийӧ эгӧ пуксьывӧ. Вот только эдась вот пызан дынас быдӧннымӧс сувтӧтас, мийӧ шӧсьӧн вӧвимӧ. Юрбитамӧ, потом сія первӧй пызансӧ пуксьӧ, миянвӧ разрешит сёйны, потом ми только сёйвим. А чтобы кусӧкӧн ветлӧтны, миян эз вӧв сэтшӧм привычка. Традицияӧн кольччис и вежа ваӧн миссьӧм, но этӧ вӧлись быдӧс моггез тыртӧм бӧрсянь. Это же Иисус Христос миян шогмис 7 января, а 19-го сійӧ крестили. И вот сія, кыдз бы сія асьсӧ в жертву сетіс, и вот это крещеннёсӧ керисӧ, и эта ваӧн кыдз бы вот нія и шуисӧ, что сія святӧй ваыс после этого воӧ. Кӧр ванас это, обкатишься ванас, и сэтшӧм бур воӧ, первӧйсянь страшно, сія кыдз бы вроде кӧдзыт, а кӧр эта ваӧн обольёшься, дак сэтшӧм бур воӧ, кыдз бы заново рождаешься. Медбы вились вынсявны вывтырӧн, Екатерина Харламова вашӧтіс керкуись медбӧрья шоггез, горись шомӧн кресталіс керкуись быдӧс ыбӧссэз. Этадз отир керӧны уна крещенскӧй сочельник годдэз, рисуйтӧны кресттэз, вашӧтӧны умӧль выннэз и дорйӧны семья, а сэсся лонтӧны баня, миссьӧны да киськасьӧны сочельник лунлӧн вежа ваӧн. О, Господи, о, хорошо. Ой. Киськасьӧм бӧрсянь абу и кӧдзыт, организм мортлӧн закалённӧй. Рытнас ӧктӧны баня понда лым, медбы миссьыны сылӧтӧм ванас. Крещенскӧй ойӧ лымыс сідзжӧ лыддиссьӧ веськӧтчанаӧн. Веритлісӧ, мый ежели этӧ лымсӧ чапкыны ӧшмӧсӧ, то сія оз косьмы и оз тшык. Крещенскӧй сочельниклісь традицияэз и обычайез тӧдӧны не быдӧнныс, но сэтшӧммез, кыдз Екатерина Ефремовна, видзӧны и донтӧны нійӧ кузь олан. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Крещеннё ойӧ быд храмын и вичкуын чулалісӧ службаэз, ыджыт вежалун пӧръятісӧ уна православнӧй отир. Эта ойӧ отирӧс эз узьӧт. Крещеннё Господнё, Богоявленнё православнӧйез панталісӧ храмын. Свято-Никольскӧй вичкуӧ локтісӧ уна морттэз, не только карись, но и районнэзісь, медбы юрбитны Енлӧ и примитны вежалунсянь вежа ва. Воду надо с верой принимать внутрь, кропить в домах, мазаться, как написано в молитве. Но если это происходит с верой, Окунаться, ну, пожалуйста. Но церковь это как бы не то, что говорит, что в принципе это и не нужно. Но если хотите испытать себя, пожалуйста, никто запретить не может. Батюшка висьталіс медглавнӧй кыввез: примитны праздник да сӧстӧм вежава вераӧн. Христианскӧй праздник йитӧм евангельскӧй историякӧт, сійӧн Крещеннё вичкуын мунӧ особӧй торжественностьӧн. Глас Господень на водах вопиет глаголя: Приидите, приимите се Духа премудрости, Духа разума, Духа страха Божия. Юрбитісӧ и кеймисӧ Енлӧ быдӧс прихожана. Вичкуын отирлӧ эз вӧв дзескыт. Нійӧ ӧтлаӧтіс вера. Служба коста жӧ и мичӧтісӧ ва. Обряд водоосвящения лоӧ вежалунлӧн ассяма торӧн. Веритӧны, мый вичкуын Крещеннё ойӧ югдӧтӧм ва видзӧ ас пытшкас ыджыт выннэз, сетӧ шуд да здоровье. Ӧні юны да босьтны вежа ва сьӧрӧ вермис быд желающӧй. Керны этӧ позьӧ и талун. Сідзжӧ, кыдз и миссьыны, Крещеннё ойӧ пыравны Иорданӧ желающӧййез лоисӧ уна. Свято-Никольскӧй вичкусянь быдӧнныс крестнӧй ходӧн мунісӧ купель дынӧ. Господи, Троическое яви се поклонение, Родителю Бога, свидетельствовавше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя. Крещенскӧй ваын купайтчӧм понда карын лӧсьӧтісӧ торья места. Купель гӧгӧр дежуритіс народнӧй дружина, МЧС и скорӧй помощь. Вежа ва примитіс первӧй желающӧйезӧс. Смев отир вӧлісӧ не только зонкаэз, но и нывкаэз коласын. О, вообще. Нормально пошло. Как водичка? Сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн отир пырисӧ Иорданӧ и сьӧлӧмын веритісӧ, что этшӧм таинство сетӧ ассяма вын. Как вам вода? Теплая. Теплая? Не быдӧнныс лысьтісӧ и эз вӧлӧ готовӧсь. Но вӧлісӧ и сэтшӧммез, кинӧс позьӧ вайӧтны примерӧн. Округӧн юралісь сідзжӧ миссис крещенскӧй ваын. Ӧні 14-ӧтісь ни, и этаын эм ыджыт дон. Унаэз Крещеннё ойӧ пыралісӧ Иорданӧ первуись. Эмоцияэз, конечно, вӧлісӧ быдкодьӧсь. Хорош. Это не у нас, это у вас уже. Кӧдзыт ва вылӧ реакция быд мортлӧн вӧлі аслас, но пешлыны асьӧс сэтшӧм испытаннёын лоӧ тоже дона. Ощущение: в воде холодно, после воды вообще тепло. Даже вот можно её вторично повторить. Почему решились? Как-то не знаю. Все решились, я решился. То есть друзья купаются, да? Друзья купаются, знакомые купаются, все купаются. И как бы такое ощущение, что как бы не мужик, что ли. Дай-ка тоже попробую. Все, попробовал. Это неописуемо. Это так прекрасно, это так хорошо. О, это вообще... Три раза окунулись? Три. Покрестились? Да. Это вообще такая лафа. О. Который раз уже окунаетесь? Первый. Первый, всю жизнь мечтала. Довольнӧйезӧн кольччисӧ уна нывкаэз, киннэз Крещеннёлісь таинство вермисӧ мунны быдсӧн. Господи, грехи мои не смыли, столько много. За 24 года первый раз купаюсь. Один раз только окунулись, да? Да. По ощущениям очень классно, скажу. Холодновато, конечно, немножко. Не май месяц, как говорится. Ну, до мая осталось немножко. До мая, да, немножко осталось. Ага. Холодновато. Организм выдержал. Организм выдержал. Надеюсь, не буду болеть целый год. Ю вылын купайтчӧм муніс организованнӧя. Вежа ваын миссиссез лоисӧ не етшажык кольӧм годся. Сколько человек уже к этому часу искупались в Иордани? В Иордани уже искупалось 178 человек. Значит, полная безопасность. Значит, и дружинники, и люди стоят, отслеживают, заходят сразу же, и полотенце, все. Значит, все организовано, выход на лед строго ограничен. Люди партиями заходят, проводят таинство, одеваются, выходят. Все на ваших глазах. 178 человек. Да, и дети есть, и взрослые, как бы это испытание духа. Не у всех получилось сегодня три раза окунуться в купель. Ну, кто-то раз, кто-то три раза, кто-то два раза, кто-то вообще ни разу, просто со стороны посмотрит. Просто кто-то омывает лицо, тело, кто на что сегодня силен. Нія морттэз, организм кӧдналӧн готов эттшӧм испытаннё дынӧ, лоисӧ радӧсь, что быдӧс чулаліс кокнита да бура, а ва дзик ловзьӧтіс. Хорошо все. Вода отлично. Окунулись шестой раз, получается, за все это время. У нас традиция, мы ходим каждый год. Все время. Ну, просто у всех не получается. Друзей много, ходим вместе все. Ой шӧрӧн миссьӧм унаэз понда лоис бур традицияӧн. Крещеннё отирын почитайтӧны и уважайтӧны. Православнӧйез веритӧны, что бура чулӧтӧм крещеннё бӧрсянь и годыс лоас бур. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Спортлӧн юӧррез дынӧ. Кудымкарын пондӧтчис хоккеисттэзлӧн тӧвся сезон. Первенство края началось еще в начале декабря, но по погоде первая игра была отменена, но мы ее уже сыграли. Команда идет на втором месте. В первенстве края участвуют в нашей подгруппе шесть команд. У нас четыре победы, одна ничья и одно поражение на данный момент. Кроме того, что участвуют наши дети, участвуют тоже неплохо. В нашей подгруппе четыре команды. У нас одно поражение и две победы. Ждем, завтра команда с Юкайки должна приехать, а послезавтра должны приехать команда с Полазны, тоже дети. Хоккей — это вид спорта, в котором важно все. Во-первых, это ловкость, это сила, это уверенность в себе, потому что просто кататься на коньках и еще играть в хоккей — две разные вещи. Координация, мышление. Если этого ничего не будет, ничего не получится. Сложный вид спорта. Но дети идут, и взрослые не бросают. Ветераны у нас все ходят. Кто начал лет 40 назад, они все ходят. Участвует же еще сборная команда ветеранов на первенство края. Это люди, кому за 40 лет. И мы тоже там неплохо. У нас четыре выигрыша уже на данный момент. Пожелания для болельщиков: приходите на наши игры, смотрите, болейте за нас. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям понедельникӧ рытнас. Быдӧс бурсӧ тіянлӧ, бур шоччисян луннэз.